Hempasan air laut di Pantai Tiku menyebabkan 3 pelajar meninggal dunia setelah mengalami pendarahan di bagian hidung dan mulut. Ketiganya ditemukan tak bernyawa usai terseret ombak saat mandi-mandi bersama rombongan di Pantai Ujuang Tanjuang, Nagari Tiku Selatan, Kecamatan Tanjung Mutiara, Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Kepala Puskesmas Tanjung Mutiara, Lidia Irawati membeberkan kondisi 2 korban hanyut tersebut saat dikonfirmasi tribunpadang.com, Minggu, 13 April 2025. Lidia menyebut 2 orang korban terakhir yang ditemukan dalam kondisi meninggal dunia. Setelah dilakukan pengecekan di Puskesmas Tanjung Mutiara didapati pendarahan di bagian hidung dan mulut. Setelah dilakukan tindakan medis tersebut, kedua korban langsung dibawa ke Matur menggunakan ambulans.